phaidi samuaini loge somaini oke nu tong phaidi samuai uila no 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 gui ani habang kagobor sakha tuma jani dong no ani mungsa silia khao uila ui khao pangi ham zakmo sabim terai tiarigo kerma tongka sabim terai tiarigo kerma tongka. Objek klasik na modern. Nini channel je comfortable. Translated. Bayani potoma sejak semalayo bayani potoma sejak semalayo jorabai macagai nende tongdi anoya kare taklandi neno ani khani chasakma neno ani khani hamsakma no no le a pogiman no no le a kipiman ani ani chasakma neno ani khani nolaya seksang romoi lobung de tong kho ani bagai terek khebeba thangkhang namu kuhujage nini ani kothoma ba asden kha nini ani hapingo moi katha ona thangpuru sai chung thangai de masa na ognai thangkai se Dini South Junalni hoite जों दाबो Tripura Idol जों खाइ दंगो aboni bagai jara taboku phaijagya ebong rosabna musungnaI tongnai taboku phaimano time sini 3ta 4ta jora जों tongnai aro je borok taboku phaiei sini audition khlainani musungnaI borok phaimannai ebong जों tabuk porjonto 30 above जों tabuk mankha contestant aboni bagai belaka hambai ebong ang mansugo jara taboku oro folk ebong new song jara rosabna musungnaI tongnai rosabna krung tongnai jodi tabuk nugui man thangkai norok phaimano tabuk jora tongku oro form fill up khaiei oro audition norok participate khaimannai ang asa khayo norok joto jara nai tongnai norok phaidi phai oro participate khaidi chini Tripura Idol no te kusugu tisanani bagai ebong chini ADC government ni hoite je khlai tongmani obo belai chini Tripura hani jara rosabmung krung borong ni bagai belai kaham ebong borong ni bagai je prize tongnai norok nugui mankha o prize rokbu norok manai mannai ebong ang kha khlayo norok ni bokha khulugoi o jagao tini South Junal BC Bonu o jaga phaidi phai audition ro phaidi hambai ওইটা সাবজুন এরিয়া chini ro 5ta sabjun tongo 5ta sabjun ni no oro phaimannai chini Ratanpur Kaladepa tarpore nini Bishondromonu tarpore Kolshimuk omai ke tongo jotobo phaimannai oroni bororo South Junal phaiei audition ro phaimannai hambai